Taiklasan maku'uni mas bahlu tu sia mas hai mangsu tana siadau, mapa'i'iu tu sia mas mumu hai katangus, kausain sia takau namasiatan. Maku'uni mas tupaun kad mahtu mapacidanu mas dahisat mahtuin sihal mas haidang. Haputung tu sia mas kaihatbanat, smakuin na maza i tulutpul tana sia tupaun kaibahisan hai tuacua tu masiala siadau ku sia mapa'iu sihal tu hai mangsut. Mapacidanu mas dahis tan hangsiat mahtuin sihal mas makua haidang, makua maza sias haputungan. Idu'uni mas kau i 團隊 tan mingkaskun mas mumu a 健保署, tangus isain sia takau namasiatan kai maku'uni mas saitan tu ispasiahal tu sia mas hai mangsut. Pakasainun sia saitan tu hai mangsut tat namahtuin mapatas mas itu bunun tu kaihatban mas lutbutan. 覺得非常方便，因為在部落可能很少攜帶我們健保卡，用到這個人臉辨識，就可以隨時檢測我們的這些血壓、血氧以及健康狀態。 Tu pakaya kau ian tu, asian tu pakasainun sia sahal dahis tan mapacidanu mahai maipi hayap tu makua sian tu bunun tu sia mas kaihatban. Nguat au ba maza sias mapa'iuan hai na hayapin tu napikuna sian tu bunun mapa'iu. 心跳、血壓或者是呼吸或者是體溫的部分。那我們把這些資訊，如果出去巡迴醫療的時候，或者是其他地方，可以導入傳輸進來我們的巡迴醫療的照護者智慧包裡面。 未來呢，這樣子的一個發展是全世界都共同的趨勢，確實要來解決城鄉差距的一個新的創新的方法。 Tu pakaya mumu a 健保署 an tu mus'anang pisainun sian tan dahdian tu asang tan ka'uni mas saitan tu hai mangsut tu ispasihal hangsiat mas katavinin. Na punasainun i sia ganitan, intavang tan kasdang a siadau tu hai mangsut iskusia. Landun maza tu.